Croeso yma ta fi, Geraint Iwan. Fel da ni gyd yn gwybod erbyn hyn, mae Cwpan y Byd wedi bod yn mynd mlaen rwan am rhyw bythefnos, ond mae yna bythefnos arall dal ar ôl. Rwan, i rei na chi sydd wedi cael llon bol ono fo, a ddim eisiau gweld dim byd arall am bêl-droed, peidiwch â poeni. Gawn ni edrychiad ar be arall sgyn y gwledydd i gynnig i ni, heblaw pêl-droed. I ddechrau, y Swistir. A pan dwi'n meddwl am y Swiss Army, dwi'n meddwl am y gyllall bocad. Ella sa well iddyn nhw sti cael gyllyll tro nesa. Da chi'n gwybod, yn De Corea, be sy'n digwydd pan mae gwraig rhywun yn troi rownd a rownd i ffwr pan mae'r gŵr yn ganol i wylio fo? Mae o'n fflipio. Reit, mae'n wedi stopio unrhyw funud wan. Unrhyw funud. Unrhyw bloody os fan ymio. Chwilio wan. Faint o amser mae o'n gymryd i ddynas Teo y Croesia fi mewn i'r Aberdingi. Na, dim joc di hwn. Gewch chi weld wan. Dwi'n meddwl fysa'r fideo yma hannar cystal heb chwerthu'n blentynaidd hunan y cefndir sy'n ffilmio fo. Moch bach. Ond mae lot haws cael dynas Dew o Croesia i mewn i'r Aberdingi na ydy ei gael dynas Dew o Columbia i mewn i cable car. Yn enwedig os di'r ddynas yna yn ofn uchder. Wan i chi sy'n medru siarad Columbian, cuddiwch eich clustia. Ay, Dios bendito, mamá, pues, ¿por qué no me dejaste en la casa? Ia, dwi'n gwybod yn iawn a Sbaeneg maen nhw'n siarad, siwr. A mae hon yn swnio fatha bod hi'n geni triplets. Fysa golwg ar fideos o wledydd Cwpan y Byd ddim yn gyflawn heb y wlad nesaf yma. Hen ddyn, digartra, chwil, efo pram. Na, da ni ddim yn yr Alban, ond Rwsia. Cradur bach. Dwi'm yn siŵr os ydy dyn bach yna'n fyw ar ôl hynna, ond o leiad oedd yn mynd niwad i'n heb arall, yn wahanol iawn i rei ei gyd-ladwyr o. Давай! Ай, секунда! Так. Yn bersonol, dwi ddim yn dall pan bod angen cwffio. Ar y nodyn yna, gawn ni'n disbio ar y dyn bach hapus yma o Portugal. Mae Brasil yn barod wedi dangos i ni sut i greu awyrgylch carnifal mewn gêm bêl-droed. Ond mae'r Groegiaid rwan yn mynd i ddangos i ni sut i greu awyrgylch danllyd. Dyma'r olygfa mewn gêm yn Stadiwm Twmba yn Salonica, pan oedd Parque yn chwarae adra yn erbyn Partizan Belgrade. Croeso i Uffern. Rwan, sa'n ni wrth yn bodda yn medru dangos yr un math o awyrgylch i chi yng ngemau y Belgiaid. Belgium. Ond yn anffodus, oedden nhw rhy brysur yn paratoi at hyn. Mae disgyblaeth y chwiad ma'n anhygoel, ac yng Ngwlad Belg o bob man. Sa rhywun yn teuru mai Portiwgis ydyn nhw. Doniol. Reit, dyna ddigon gyda fi am heno. Gobeithio bod chi wedi mwynhau yn golwg gwahanol ni ar Gwpan y Byd. Da ni'n mynd i adael chi rwan efo fideo o'r Unol Daleithiau o'r America. Nos dawch. UDA! UDA! Actually, dyn nhw'n feddwl, loyalist Gogledd Iwerddon, UDA, de. Gan i'n dweud hynna. USA! Dylen i ddweud. Na, fe to, dech chi to. Oh, that's so wimpy. Come on, give it all you got. Go!